Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous lire une histoire du recueil Histoire d'animaux. Nous allons lire Les Jeux de Bulles. C'est une histoire de Pascal Edelin, illustrée par Patrick Maurice. Les Jeux de Bulles. Bulle adore jouer. La petite baleine s'amuse beaucoup à bondir hors de l'eau et à retomber. Splash ! Et puis, cela fait de belles vagues qui roulent jusqu'à la plage. Les poissons, eux, rouspètent à chaque fois. « Arrête ! On est si secoués qu'on a le mal de mer !» Bulle aime aussi faire la course avec les dauphins. Souvent, elle renverse au passage la tortue marine qui se balade paisiblement au large. Celle-ci proteste « Tu m'embêtes !» Mais Bulle rit « C'est si amusant !» Son jeu préféré, c'est de souffler des jets d'eau très haut vers les nuages. Le jour, cela éclabousse la mouette qui fait la sieste sur son rocher. Et la nuit, cela fait rire aux éclats une petite étoile qui s'agite dans le ciel. Celle-ci adore danser et émerveille les habitants de la mer. Un jour pourtant, les animaux en ont assez. Ils se fâchent très fort contre Bulle. Maintenant, ça suffit. Si tu veux jouer, va-t'en loin là-bas, près de l'île déserte. Bulle est très contrariée. Elle s'en va bouder. Quel grognon! Ils ne savent pas s'amuser. Mais voilà que pendant la nuit, la petite étoile se décroche du ciel en jouant trop fort à se balancer. Elle dégringole et plouf! Coule au fond de la mer. « Glou, glou, à l'aide !» gémit-elle. Aussitôt, Bulle s'élance à son secours. D'un puissant coup de queue, elle plonge à toute allure. Elle récupère l'étoile, saute d'un grand bond hors de l'eau et souffle si fort qu'elle la projette jusqu'au ciel. L'étoile est sauvée et clignote là-haut pour la remercier. Désormais, la petite baleine sauveteuse est la vedette de la mer. Et tout le monde veut jouer avec elle. Merci beaucoup.